Alright guys, so welcome na nos prome unboxing aki na Artist Food. Super excited pa unbox e Jordan 1 UNC aki na Artist Food. Super limita e cats aki na tabi. Si bo ta un sneakerhead, bo sa cu bo tin esaki den bo collection. Ta un di most anticipated shoes nan di e aña aki. Mane boso sa, tin full un team trahando riba Jordan 1 cu nan a puta awoki den Nike/Jordan department. So there are a lot of focus on Jordan 1 right now. Y anos por tin esaki pa boso aki na Artist Food. Nos por esaki e unboxing di e Jordan 1 Carolina. Very excited. The first impression definitely ta como spera. Definitely going to be Carolina Blue Laces, which came, thank God. Para pasar ba wak cats que nana buso so francamente ba wak me di wish have North Carolina laces. Y si no tin, definitely mi lock up un Artist Food den accessories gedeelte. Pero what can I say about the shoes, man? Wow. Just amazing. Jordan 1 OG details nan ta super nice. Mas stitches nan tambe na buta me aki na. Definitely I'm gonna copy this one. Si bo sa, if you don't know, I'm gonna tell you right now. Jordan used to play at Carolina University, so that's why you call a combination na aki a wordo saca. El a wordo saca tambe pa a female version a couple of months ago. Mayoria sneakerheads lo tin esaki den nan collection, including me, y tur hende na worldwide. Super, super algo emotional pa mi, door cu mi no nunca ta tin e chance di tin e North Carolina aki. Kico bo por hasi pa bo come aanmerken di kers aki? Mi no ta duda cu bo lo bay tin den bo collection de poco. Unico ta cu e ta limited quantity y limited quantity ke men ta cu bo ta cu yama nos na 588 6116 awe. Meanwhile, cuando wak e video aki, yama nos na 588 6116 y yama, pone bo number y bo size. Anto, nos ta hink'e den box, anto wordo raffle, nos ta yama bo back, asina nos hasi un lucky ganador nan di Jordan 1 OG UNC.